A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo mv douc caamx hnangv deix nor yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov mbuo mienh hnamv nyei jauv. Weic zuqc mbuo mienh gorngv taux hnamv mienh, korv-lienh mienh naaiv se mbuo gorngv maac nyei liuz, zanc-zanc haiz mienh gorngv, mbuo ganh yaac zanc-zanc duqv gorngv nyei. Liuz dangh mbuo mangc gaax se gorngv hnamv se hnangv deix nor hnamv. Liuz mbuo beiv dangh naaiv ndaangc orqc, ndau wuov mienh waac caux janx waac, mbuo gorngv ciev fai baeng fai tor, mbuo gorngv lanc fu'jueiv nyienz nyei ziangh hoc ninh mbuo jienh lanc mbuo nyei ga'naaiv cuotv, tor mbuo nyei lui-houx cuotv daaih forqv forqv, mbuo gorngv ninh mbuo lanc mbuo nyei ga'naaiv cuotv nzengc daaih. Mbuo gorngv ciev. Liuz Janx-Kaeqv heuc ceuc, ceuc se benx ciev wuov joux waac. Se gorngv hnangv nor ciev nor, ga'naaiv haih waaic zeiv lo haaix mbuo, mbuo ciev maiv duqv. Se gorngv ciev ninh haih huv haih mbaaix nyei. Lui-houx yaac zeiz nyei, maaih deix bieqc, maaih deix cueix nyei pei nor mbuo ciev ninh haih huv haih waaic nyei orqc. Hnangv naaiv dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic fai lorz hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu Zaangc Diex. Muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz zanc mbuo gorngv taux hnamv. Mbuo ganh tengx jienv hnamv mangc gaax, tengx jienv corng mangc gaax mv joux waac gorngv taux hnamv. Naaiv se mbuo haiz hnangv deix nor. Maaih deix mienh se haaix jangx kungx gorngv joux waac, kungx duqv deix ninh nyei baeqc waac hnangv. Haaix zanc yaac buatc gorngv nyei mv baac mv buatc zoux. Dorh haaix norm dorngx daaih haih zoux mengh, haih bun cing gorngv meih za'gengh hnamv nyei fai. Yie ganh naaiv yie haiz mbuo Iu-Mienh naaic, haaix jangx gorngv waac za'gengh haaix jangx kuh muangx nyei. Gorngv daaih haiz hnamv haic, za'gengh haiz maaih en-zingh. Muangx liuz naaiv haiz hnyouv longx gormx fiungc aqv. Mv baac mbuo mangc gorngv ninh mbuo za'gengh kungx gorngv joux waac hnangv, gengh zoux cuotv daaih se naanh maiv maaih, yaac aqc duqv zoux nyei. Mbuo ganh haiz jiex nyei fai? Maaih deix mienh muoz-doic yiem go, a'nziaauc doic yietc laanh yiem yietc norm laangz, yietc dauh yiem yietc norm dorngx, fai mbuo yiem yietc dauh yiem yietc norm deic-bung. Ih jaax hnoi gauh go jiex orqc, mbuo mingh yiem faatv nzaanx yiem ziex norm guoqv nyei hnangv naaic, mbuo za'gengh jangx taux ninh mbuo. Liuz nor maaih deix mienh haiz ninh mbuo gorngv waac kuh muangx nyei, haaix zanc haiz ninh mbuo gorngv, haiz hnamv haic mbuo, gengh haiz jangx gauh mbuo mv fiungc aqv. Ziepc buon ndongc haaix oix buatc, ndongc haaix oix mingh buangh dangh yaac haih mingh, mingh mv taux. Ndongc haaix hnamv yaac haiz maiv haih tengx, mbuo ganh yaac gengh se jemc duqv taux ndoqv, ga'naanh haic, maiv haih tengx duqv ninh mbuo. Mbuo ganh yaac gengh se ndongc naaiv nyei doh naanc duqv ndongc wuov hnangv. Mbuo yaac gengh mv mbienc yaac aax nyei. Mbuo yaac gengh se kouv gormx mv fiungc aqv. Liuz maaih ziex nyungc dongh mbuo mienh haih gorngv kuh muangx nyei waac mv baac za'gengh zien mbuo zoux maiv taux. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh zanc-zanc maaih joux waac gorngv, cuotv tangh nzuih yangh meuz hnyouv. Ga'nyiec nzuih gorngv waac gaam. Mbuo nyei eix leiz zoux cuotv daaih haaix jangx suonc nyei, horh nor nyei, longx haic nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ciouv nyei, im nyei oc, yangh meuz za'gengh im nyei. Hnangv naaiv ziex nzunc mbuo gorngv waac haaix jangx bun mienh haiz liuz haiz hnyouv kuh yiem nyei, haiz liuz haaix jangx maaih lamh hnamv nyei, haiz liuz haaix jangx ninh mbuo za'gengh hnamv haic mbuo nor, mv baac mbuo hnamv mienh, meih za'gengh zien hnamv nyei fai? Fai meih kungx hnamv sung nzuih hnangv? Se gorngv hnamv sung nzuih se zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie ganh mv baac jangx duqv gorngv haaix jangx yie gorngv jiex nyei gorngv taux ndau wuov, nda'maauh nyanc mienh ni, nda'maauh nyanc mienh ziangh dauh nyanc nzengc, kungx zengc nduqc sung nzuih hnangv. Weic haaix diuc zengc nduqc sung nzuih? Weic zuqc ninh longc nzuih gorngv, longc nzuih laengz hnangv, hnyouv maiv maaih hnangv naaic. Taux ziangh hoc hnomv nziaaux hiuv duqv nyei gorngv kungx maaih yiem nzuih hnangv. Mbuo mv dungx zoux naaiv nyungc mienh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih ziex nzunc mbuo gorngv, Ziouv njaaux mbuo hnamv mienh, Ziouv njaaux mbuo korv-lienh mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc tengx mienh. Mv baac mbuo nzengc-nzengc kungx gorngv duqv joux waac, gorngv duqv joux kuv waac hnangv. Mbuo mv haih zoux duqv cuotv. Mbuo mienh gorngv, gorngv duqv cuotv oix zuqc zoux taux muotv. Mv baac ziex nzunc mbuo haih gorngv duqv cuotv nyei, mv baac mbuo ganh zoux maiv muotv. Mienh muoz-doic, se gorngv hnangv nor mbuo nyei waac maaih lamh longc nyei fai? Se gorngv benx baeqc waac, benx kungx-waac, benx nziaaux hnangv, gorngv liuz cuotv mingh ziouc cuotv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc mueiz, zoux mv cuotv haaix nyungc sic. Ging-Sou ninh nzutv zunv daaih gorngv se maaih i diuh, dongh Yesu dau ninh mbuo nyei jien, dongh daaih naaic ninh wuov dauh ninh gorngv, Yesu dau, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh, a'jang se da'yietv diuh se hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei yietc zungv dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv. Da'nyeic diuh wuov se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo hnangv deix nor hnamv mbuo ganh, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor hnamv mienh. Dongh ba'hnoi yie gorngv orqc, da'faanh yie hnamv yie ganh, yie oix nyanc kuv, yie yaac zuqc bun kuv nyei mienh. Da'faanh yie hnamv ganh, ga'naaiv waaic yie maiv oix nyanc, yie maiv oix longc, mienh yaac fih hnangv nyei caux mbuo daaih dongh wuov norm mba'nziu. Ninh mbuo gorngv nietv jangx ndiev maaih nziaamv nyei hnangv nor nor, ninh mbuo caux mbuo se fih hnangv nyei, mv dungx hnamv jienv longx nyei yaauc nyei yie ginv cuotv daaih bun ga'naaiv waaic mienh. Naaiv se bun cing meih maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo maiv oix hnangv naaic zoux. Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc zoux cuotv daaih, mv zeiz kungx gorngv waac hnangv. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh gorngv waac nyei fai, fai la'guaih jiex jauv hnangv. Yiem mbuo zoux nyei jauv, hnamv se maaih ziex nyungc oix zuqc zoux cuotv daaih bun mienh zieqv duqv. Dongh mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo hiuv nyei mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx, hiuv nyei mbuo jangx duqv mbuo tengx jienv. Dongh Yesu njaaux mienh gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Oix zuqc hnamv ganh dauh, korv-lienh ganh dauh, funx mienh gauh longx mbuo ganh, mv dungx ceng mbuo ganh, mv dungx bouh mbuo ganh, taaih mbuo ganh. Liuz maaih mienh naaic gaax ninh, hnangv naaic haaix dauh dongh wuov yie oix zuqc hnamv ninh? Yesu ziouc gorngv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Gorngv taux maaih dauh mienh mingh zoux saeng-eix taux ndaamv-jauv, zuqc janx caangv, zuqc janx zorqv nzengc ninh ga'naaiv, mborqv duqv ninh mun haic nyei guangc jienv wuov jauv-hlen biaux mi'aqv. Liuz maaih Lewi nyei mienh, Lewi se dongh haaix guanh mienh? Lewi se yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux gong wuov deix mienh wuov, hiuv duqv leiz-latc, hiuv duqv leiz longx haic nyei yietc guanh mienh. Ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo wingc gan jauv-menc jiex mi'aqv. Liuz aengx maaih da'nyeic dauh haaix dauh? Njaaux leiz nyei fin-saeng. Jiex taux naaic buatc dauh mienh bueix jienv naaic mun, yiem wuov youv youv nyei heuc. Mv baac ninh aengx wingc jauv ciex cuotv mi'aqv. Aengx taux da'faam dauh, Saa^maa^lie Janx. Saa^maa^lie Janx naaiv se gorngv Yiutai Mienh yietv haiz gorngv naaiv nyungc janx, ninh mbuo ziouc mangc faix, ninh mbuo maiv oix. Ninh mbuo funx se naaiv nyungc janx mv hnangv ninh mbuo nor longx. Ninh mbuo funx nyungc janx naaic se benx zaanc haic nyei janx, yaac benx maiv jaaix nyei janx. Da'hnangv mbuo mienh nor lorqc, mbuo mienh gorngv niaa, janx camv, janx zaanc, mienh zoqc, mienh jaaix. Mbuo gorngv daaih se weic oix taaih mbuo ganh. Yiutai Mienh fih hnangv nyei, ninh mbuo funx gaax ninh mbuo gauh jaaix ganh fingx mienh. Liuz aengx gorngv taux Saa^maa^lie Janx naaiv, mv dungx gorngv taux aqv. Ninh mbuo mangc duqv faix, mangc duqv aiv, hnangv mbuo mangc ndau wuov butv gomh huv baengc nyei mienh, hnangv mbuo mangc ndau juv nor. Ninh mbuo gengh hnangv nor mangc piex, ninh mbuo mv caux gorngv waac. Jiex jauv waac ninh mbuo yaac mv gorngv. Taux ga'hlen ninh mbuo buatc benx nyungc janx ninh mbuo simv nqoi. Mv baac Ging-Sou gorngv, wuov dauh Saa^maa^lie Janx jiex jauv buatc wuov dauh mienh mun, ninh ziouc njiec ninh nyei lorh daaih, zorqv ninh nyei youh, zorqv ninh nyei diuv doz an jienv wuov dauh mun nyei dorngx, aengx hlorpv wuov dauh faaux ninh nyei lorh mingh, geh jienv mingh taux zipv kaeqv nyei biauv. Mingh taux wuov lorz ndie-sai liuz, zorqv nyaanh bun jienv ndie-sai gorngv, naaiv se tengx yie zorc dauh mienh. Se gorngv meih longc liuz aengx caa zuqc mbu'ziex, hitv deix yie nzuonx daaih yie da'maanc aengx jaauv meih. Liuz Yesu naaic gaax, dongh deix yietc zungv mienh haaix dauh se benx wuov mun wuov dauh nyei kuv 朋友 doic? Ih zanc yie mv baac naaic gaax meih, meih hnamv daaih mv deix i buo dauh mienh haaix dauh se benx mun wuov dauh nyei kuv doic? Dongh wuov Lewi Mienh fai jiex liuz buatc liuz aengx simv nqoi, fai njaaux leiz nyei fin-saeng hiuv Ging-Sou longx haic nyei, funx jienv ninh mbuo fiou fim fiou gong-daqv oix zoux doh mienh, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo yaac simv nqoi. Aengx caux nqa'haav laai wuov dauh Saa^maa^lie Janx, jiex jauv ninh buatc ninh haih tengx duqv nyei ninh ziouc tengx. Aqc nyei saah, mbuo yangh jauv yaac go, mbuo oix mingh zoux mbuo nyei gong, mbuo yaac maaih mbuo jauv nyauv nyei, mbuo mv baac zuqc gaanv jienv mingh. Mv baac ninh dingh njiec weic njoux naaiv dauh mienh nyei maengc. Dangh mbuo dingh dangh orqc, liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv taux naaiv. Tin-Hungh ceix jienv tin-dorngh nyei guoqv, aengx zaih fangx diex daaih bun mbuo yiem. Zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh dauh dauh duqv njoux. cuotv yietc jouv za'gengh zien waac. Gorngv cuotv ninh jouv za'gengh longx haic, gorngv cuotv buoz jouv za'gengh dorh leiz nyei waac. Gorngv cuotv dieh jouv maiv zeiz zien waac. Gorngv cuotv biaav jouv jiu-baang haic nzanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Gorngv cuotv dieh jouv maiv zeiz zien waac. Gorngv cuotv biaav jouv jiu-baang haic nzanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv longx jiu-baang. Oix zuqc hnamv longx hnamv laanh yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, ih zanc mbuo aengx gorngv taux ndau wuov hnamv mienh naaiv diuc hnyouv se oix zuqc hnangv deix nor hnamv. Mbuo gorngv waac hnamv mienh, mbuo gorngv waac gaam, gorngv waac maaih mueix, gorngv waac kuh muangx nyei. Mv baac maaih ziex dauh mienh nzuih aeqv, gaamv nyei, mv baac hnyouv mbenc nzioux ziangx nzuqc zuov jienv yaac maaih nyei. Mbuo caux mienh gorngv waac ganh nyungc, mbuo doix hmien gorngv waac ganh nyungc, pien buix mbuo aengx gorngv ganh nyungc, dorngx mbuo gorngv-baeqc mi'aqv. Weic zuqc yie caux meih gorngv nyei ziangh hoc yie gorngv duqv longx nyei, mv baac aav dangh yietv piatv gu'kuotv mingh yie mv yiem, meih haih aengx dorh yie mingh gorngv. Naaiv se benx mbuo gorngv waac mv baac benx gorngv-baeqc nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv hnangv nor, naaiv ninh gorngv mbuo gorngv jiex jauv nyei waac hnangv, se mbuo yaac mv haih aqv. Weic zuqc dongh deix waac zoux mv cuotv haaix nyungc, mbuo zoux cuotv nyei se dongh wuov mbuo zoux cuotv daaih nyei. Liuz Ging-Sou gorngv taux mbuo hnamv mienh se oix zuqc hnangv deix nor hnamv. Liuz maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Fu'jueiv aah! Maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv mienh. Se gorngv mbuo kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, dauh dauh mienh zungv haih gorngv nyei. Gorngv daaih bun mienh mangc mbuo benx yietc dauh kuv mienh. Gorngv liuz bun mienh a'hneiv taaih mbuo. Gorngv liuz nduov mienh gaav laaic zoux mbuo za'gengh zien dongh naaic nyungc mienh, ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic benx kuv mienh. Mienh hnamv mbuo, mienh a'hneiv mbuo. Mv baac za'gengh zien mbuo nyei hnyouv im nyei, ndo nyei dorngx, za'gengh maaih laengc mienh nyei ndie camv nyei oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor se mv maaih haaix nyungc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo hnamv, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv hnamv liuz, oix zuqc longc mbuo zoux cuotv daaih nyei sic bun mienh zieqv duqv gorngv yie za'gengh hnamv ninh. Mv zeiz kungx gorngv duqv sung nzuih, gorngv duqv ndui daaih guangc wuov, mv dungx gorngv guangc waac oc. Da'baav mienh mv haih gorngv haaix nyungc waac-gaam. Ninh mbuo yaac maiv nangc gorngv waac-gaam nyei mienh, yaac haaix jangx mv nangc haih zoux haaix nyungc yuoqc mienh, mv baac naaiv nyungc mienh ninh mbuo zoux nyei se za'gengh yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux cuotv daaih, biux mengh ninh mbuo ganh nyei maengc, biux mengh ninh mbuo ganh nyei hnamv hnangv naaic. Mbuo mangc gaax nzunc baav domh mienh ninh mbuo hnamv mbuo mv baac ninh mbuo maiv haih gorngv. Nziex benx mbuo Iu-Mienh nyei eix leiz mv baac yie ganh buatc ninh mbuo maiv nangc haih gorngv. Gorngv waac-gaam waac-longx naaic ninh mbuo maiv haih gorngv. Oix gorngv longx mv baac ninh mbuo da'eix zoux ziangx haaix jangx da'eix gorngv doqc diqv dien. Maaih deix yaac daaih mv gorngv aqv. Da'baav ninh mbuo haih zoux cuotv daaih bun mbuo buatc. Mv baac mbuo daan muangx ninh mbuo heuc mbuox mbuo mv baac hiuv deix nyei lorqc, gorngv domh mienh hnamv mbuo nyei mv fai mv hnamv. Maaih deix domh mienh heuc aa guv zeiz nyei saah, deix heuc aa nyingv, aa sieqv, aa dorn, fai aa muangx, maaih deix heuc gu'nguaaz. Naaiv se benx mbuox dongh wuov ninh mbuo heuc hnamv nyei mbuox. Liuz ninh mbuo yaac mv haih gorngv haaix nyungc waac nduov mbuo. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo nzuonx biauv yietc nzunc, domh mienh hiuv duqv gorngv mbuo oix nyanc haaix nyungc, ninh mbuo siou jienv liouh jienv wuov nyungc ga'naaiv zuov mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo zouv bun mbuo nyanc. Liuz se gorngv mbuo taux biauv, ninh mbuo zungv nangc yiem biauv mv baac ninh mbuo oix caux jienv mbuo yiem biauv, naaiv se weic ninh mbuo hnamv mbuo. Maaih haaix nyungc kuv nyei ga'naaiv ninh mbuo oix zorqv daaih liuc leiz daaih bun meih nyanc. Mv baac se gorngv mbuo corc mangc mv cuotv, samx mv cuotv gorngv naaic se ninh mbuo hnamv mbuo nor, meih mbuo ganh oix zuqc aengx zaah longx deix. Nzunc baav domh mienh se hnamv mbuo daaih liuz aqv, kungx zoux, kungx lorz naaiv lorz wuov mbienv bun mbuo, mv baac ninh mbuo mv gorngv yietc joux yaac maaih nyei. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hnamv. Ninh mbuo hnamv nyei mv baac maiv zeiz ndau waac hnangv Janx nor, zuotc Janx fai gan Janx gorngv, gan Janx zoux oc. Liuz oix bun meih mbuo muangx dangh mv douc Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng. Longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanh oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Mv deix yietc zungv gong, da'faanh mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo maiv haih zoux. Se gorngv mbuo yietv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo yaac oix taaih mienh. Mbuo hnamv mienh, mbuo yaac haih maaih noic. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac jorm hnyouv nyei caux ninh mbuo nziaauc. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac funx gorngv ninh mbuo gauh longx mbuo, gorngv waaic ziangh hoc mbuo zungv nzauh heix jienv ziqc zuiz zuqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnamv mienh, nzunc baav mbuo haiz lueic nyei mv baac mbuo haih dongz buoz zoux nyungc baav weic fu-sux mienh. Liuz se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo ziouc maaih Ziouv nyei njien-youh. Gorngv se gorngv mbuo maaih njien-youh liuz, mbuo maaih kuonx naanh nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc longc noic diev, liuz zanc-zanc caux Ziouv jiu tong. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac hnamv mienh nyei mienh zoux nyei se tengx dangh donx nyei mienh caux jienv zipv kaeqv. Ga'nyiec nyei mienh nor, m'nziex mv zeiz mbuo nyei cien muoz-doic daaih nziaauc fai jiex hnyangx fai mingh haaix ndau benx cing-jaa yinh fai nor, m'nziex mbuo mv nangc oix zuqc zipv kaeqv mbu'ziex, maiv nangc doic kaeqv. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh mbuo benx zuqc ndau waac hnamv mienh wuov dauh Ziouv nyei fu'jueiv nor, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo ganh mv baac zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc hnamv mienh. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yaac zuqc zipv kaeqv. Liuz nor maaih deix kaeqv se mbuo mv hiuv duqv. Maaih deix kaeqv se mv zeiz cien muoz-doic. Maaih deix kaeqv mv zeiz benx mbuo ganh nyei cien muoz-doic mv baac se gorngv ninh benx Ziouv nyei mienh ninh daaih, yie a'hneiv zipv ninh. Aav dangh yie mingh ninh yaac a'hneiv zipv yie, zoux bun mbuo sienx nyei mienh lomh nzoih maaih laanh jiu tong laanh nyei diuc jauv. Naaiv se heuc mbuo oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Mienh muoz-doic, naaiv benx yietc nyungc dongh waac haih ndorqc duqv cuotv nyei gorngv mbuo se benx haaix dauh nyei mienh. Liuz maiv daan mbuoqc naaiv, naaiv nyungc hnamv se benx ndau waac mv gunv mienh longx fai ciouv, mbuo yaac da'hnangv wuov nor loz nyei, daaih dongh wuov laanh mienh, daaih dongh wuov nyungc hnamv. Weic zuqc mbuo hnamv mienh se mv zeiz laaix mienh zoux haaix nyungc kuv sic. Mbuo hnamv mienh mv zeiz gorngv laaix mienh zoux deix haaix nyungc bietv mbuo hnamv ninh mbuo fai. Mbuo hnamv se laaix zuqc Ziouv hnamv mbuo liuz, mbuo dorh Ziouv nyei hnamv mingh taan njiec taux naaiv dauh mienh. Taan bun deix mienh liuz nor, mbuo ganh yaac haiz mv ndortv buonv, mbuo ganh yaac haiz mv kouv oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo haih kouv, nzunc baav mbuo haiz haaix jangx beiv nor, haaix jangx benx cie ndau wuov youh nqaai youh nzengc nor, mbuo mv maaih qaqv. Mv baac ei Ziouv nyei hnamv, mbuo haih hnamv ninh mbuo nyei liuz nor, naaiv nyungc hnamv se gorngv meih mv maaih, meih tov Ziouv duqv nyei, Ziouv oix bun meih oc. Mbuo hnamv mienh maiv dungx kungx longc nzuih hnamv hnangv. Za'gengh oix zuqc zoux cuotv daaih bun mienh hiuv gorngv ninh za'gengh zien nyei hnamv nyei. Hnamv mienh mbuo haih biux mengh cuotv ziex nyungc benx mbuo fu-sux ninh mbuo yiem lai-hnaangx fai yiem lui-houx fai yiem biauv dorngx dauh fai gorngv waac fai yiem ninh mbuo nyei a'nziaauc doic nyei nza'hmien mbuo taaih ninh mbuo nyei fai. Maaih ziex nyungc hnamv dongh mbuo haih zoux. Hnangv naaic, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic, fu-sux mbuo nyei mienh naaiv benx bou mi'aqv. Maiv zeiz benx bou, mbuo benx zuqc hnamv mienh wuov nyungc nyei bou, naaiv se gauh longx jiex. Liuz nor mbuo a'hneiv njien-youh nyei zoux, njang hmien njang mueiz nyei zoux. Liuz naaiv nyungc hnamv ziouc haih benx yietc nyungc dongh waac biux mengh cuotv daaih zoux bun nqa'haav nyei mienh maaih hnyouv oix nzuonx yaac oix daaih hiuv taux mbuo nyei Ziouv oc. Naaiv ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc nor, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Laengz zingh weic Tin-Hungh aac, ceix singx qiex oix bun biuv za'miuc daanh duqv cangx oc gaux. Tin-Hungh weic jiex zeiv aac, maaih nuotc Ziouv oix zorqv lorz za'gengh tin lorz dorngx zaangc weic oc mbaih. Cen oc, cen aac, laengz zingh weic zuangx cien aac, tengx maaih pien oc, sic loz-ndiev gaax pien oc, duqv njiec oc yoc. Zornc zinh weic yaac ziouc maiv maaih wangc oc, Tin-Hungh hungh ceix fuqv oc, duqv baengh oc nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.